Я когда вот плету сети, я мысленно говорю: «Господи, спаси и сохрани их». Кор фронтлы ковмис отсӧг, Интаса олысьяс пыр и шыасисны. Найӧ велӧдчисны кыны дзебсян тывъяс. Татьяна Сметанина тӧдмаліс волонтёръяслӧн водзмӧстчӧм йылысь телевизорысь. Корсис ДОСААФ-лысь телефон да мӧд луннас нин локтіс татчӧ отсасьны. Я вот так больше ничем не могу помочь. Ме верма отсасьны сӧмын тадзи. Та вӧсна уджала сьӧлӧмсянь. Гӧгӧрвоа, мый эг прӧста ов тайӧ лунсӧ, мый таысь артмас кутшӧмкӧ отсӧг йӧзлы. Маринаӧс ань-волонтёръяс шуӧны закройщицаӧн. Сійӧ вундалӧ ыджыд дӧра трубичаысь кузь лентаяс. Тайӧ лоас дзебсян везлӧн подувӧн. Подсказали старшие. Велӧдісны верстьӧджыкъяс. Кор ме татчӧ локті, тані уджалісны нин аньяс. Та вӧсна насян зэв ӧдйӧн велалі ставсӧ вӧчны. Сьӧкыд здукӧ тайӧ йӧзыс ӧтувтчисны, медым отсавны миян боечьяслы. И уджалӧны найӧ сьӧлӧмсяньыс, асьсӧ жалитӧг. Зимой мы делали сухие души, отправили больше 3000 сухих душей. Ми уна тор вӧчам. Сідз, тӧвнас вӧчим кос душъяс. Мӧдӧдім передӧвӧйӧ матӧ 3000. Вӧчим зэв уна окопнӧй сизь, кыим шоныд носки, медым миян боечьяс эз кынмыны. Уна тор ньӧбам госпитальяслы. Таво фронтлы волонтёръяс мӧдӧдісны камуфляжнӧй тывъяслысь нёль партия. Ӧчередьын нӧшта ӧти. Ветеранъяслӧн сӧвет пыр корсьӧны позянлун, медым мыйкӧ ыстыны передӧвӧйӧ. Боечьяс сьӧлӧмсяньыс аттьӧалӧны волонтёръясӧс. Но нывбабаяс висьталӧны: налы медшӧрыс — вӧчны ӧтувъя удж, медым вермыны вӧрӧгӧс да кывны дыр виччысяна кыв — вермӧм. Анна Фурсова, Денис Черных, Наталья Думих, Пётр Курдашов, «Юрган» телеканал, Инта.